Davies, ennill y penniad at Vickers. Davies ar brwsion, pas da allan at Bowen, mae Davies wedi parhau ei rediad. Mae Bowen yn mynd am Liam Thomas, cyffyrddiad cyntaf dda, yr ail hefyd! O, chydig heibio'r postyn, ond y bêl di gwyro am gic gornel. Croesiad yn berffaith gan Bowen at I drad, y cyffyrddiad cyntaf I reoli, yna symud y bêl i'r drod dde, ond yr ergyd yn gwyro allan. Greg Walters, y bas ymlaen, rhwng yr amddiffynwyr, mae Bowen mewn y cwrdd Cosby! O, heibio'r postyn I ergyd drod chwith. Pas hyfryd gan Greg Walters yn rhwygo am ddiffyn Llandudno. Bowen yn dangos I gyflymdra rhwng Kai Edwards a Pearson mewn i'r cwrdd Cosby ar I drod chwith, ond heibio'r postyn. Mae'r bêl wedi cael ei tharo lawr. Ac yna tu fewn at Cummins. Cummins ar I drod chwith, nid I drod ore. Allan at Carroll. Carroll at Davies. Davies at y postyn pella, mae'n groesiad da. Mae'n cael ei ffenio allan. Ac yna Carroll! O, modfeddi heibio'r postyn ar y foli. Gan Declan Carroll. 7 munud tan yr hanner. Bêl o dan y bar, mae'n bryglis, penniad rhydd! Ac oedd I wedi cyrraedd dros y lein, nad I wir. Cyfle eiraidd ar y postyn pella, Ieuan Hewitt oedd ar penniad yn erbyn y postyn. Cummins ar gic gornel, fe sy ar arwydd. I mewn â hi, ond neb yno i'r hen air, mae Walters yno. Walters at Vickers. Vickers, heibio I Hewitt yn croesi'n beryglis. Dyma Liam Thomas, bêl yn cael ei tharo lawr. Oedd yna lawio. Dim gic o'r sbotyn, benderfyniad Cheryl Foster. Un yn Eli at y 90. Morgan yn colli'r bêl I Webb. Webb, sgwar at Zayach Edwards. Bwlch yn ymddangos, Edwards yn ergydio, a dyma Connolly! O ma'n y gam sefyll yn erbyn Mark Connolly. Zayach Edwards yn camu mewn I ergydio, Idzi yn arbed, Connolly yn rhwydo. Ond Lliman cynorthydd y dyfarnwr yn rhwystro Iwan Williams a'i dîm. Iwan, ail gêm oedd I cartre I chi y tymor hwn. Hapus da'r pwynt? Yndw tad, ar y cyfan yndw dwi'n meddwl, bach yn siomedig efo'r gol yn diwedd, o'n i'n meddwl bod ni wedi ennill I fanna, ond perfformiad hollol wahanol I Aberystwyth wrsos dwytha, o'n i mor siomedig achos oedd ni wedi gweithio'n galad am 7 wsos I perfformio fela. Ac ia, o'n i'n deud yn hyn cyn dod yma heddiw yma bos o'n i'n cymryd pwynt ac mae'r rhaid fi ddweud, mae'r gweithder da ni wedi rhoi ac y calon da ni wedi ddangos heddiw yma yn gret lle mae rhoi rhywbeth i ni adeiladu at wwan at wsos nesaf erbyn Dre Newydd adra. Neil, that was one of the more entertaining 0-0 draws. Are you happy with the point? Not particularly, if I'm honest. I thought the boys done well. Obviously delighted with a clean sheet, but I felt that we had enough chances in the earlier parts of the game. Perhaps we should have taken a couple to have obviously put us in a strong position. A cymaint o chwaraewyr newydd yn dod ynghyd, mae yn cymeriad amser iddyn nhw I ddeall I gili? Yndi tad, yndi. Dyna'n union nath ni ddeud yn yr ystafell newid. Dach chi weld, mae pawb yn meddwl bod cyllid ni'n anfarth a bod y chwaraewyr yma'n mynd I gario ni'r 6 uchel lle, ond mae yn cymryd amser, ond dwi'n meddwl bod ni wedi dangos glimpses heddiw yma o pan na ni glicio, fyddwn ni'n berig iawn ac mae'r rhaid fi roi clod I hogia fel Zayach Edwards a Leo Smith yn enwedig sydd wedi dod I fewn yn hwyr a di perfformio fel mae wedi gwneud heddiw yma yn erbyn tîm cry. Mae bob dim yn edrych reit positif, well na wsos dwytha I ni. Deibio gyntaf fi yma, ond dwi'n meddwl fatha yn y Welsh Prem o hyd yn wahanol I chwarae yn Wrexham, so mae dda I fi ddod allan I gweld sy'n mae'r gema o'n gobeithio allai gwella bob gêm sy'n mynd ymlaen. A beth yw'r targedau rhwng nawr a mis Ionawr ar gyfer chi yn bersonol a Llandudno? I fi, dwi'n meddwl, jyst chwarae gymaint o gemau a creu effaith, trio sgorio gymaint ellai a creu gols fy hun, ia. A wedyn, dwi'n meddwl, clwb I trio gorffan yn y top 6, yn ymwneud, ia. A young 18-year-old local boy, Miles Davies, makes his debut today. What did you make of Miles' performance? Yeah, look, Miles trained with us for a couple of weeks. His quality is fantastic. He needs to get some minutes into his legs, but he obviously brings another dimension to us, and you know he's a very welcome addition to us. Pan wyt ti'n edrych nôl ar dy gyfnod I gyda Caerdydd ac Abertawe, llynedd o ti'n chwarae'r tîm dan 23, sut oedd y safon na'n cymharu gyda'r hyn wyt ti wedi profi heddi?
Fi'n credu bydd y safon yn well yn gyda'r 23 yn Abertawe, ond fi'n credu bydd y physicality lot yn fwy yn y gêm heddi, achos dynion yn amlwg. Ond fi'n hapus bod wedi arwyddo i Caerfyrddin i cael gwahanol profiadau. Mae wastad yn anodd i gael dy ryddhau gan glwb proffesiynol. Ife y nod yw i gymryd 1 cam lawr i gymryd 2 cam lan? Wel, na fi'n gobeithio wneud. A nath Neil, yr manager, nath ffono fi lan, a mae fe wedi bod yn real dda i fi. Fi wedi bod lan yn treino gyda fe, a nes i arwyddo cwpl o dyddiau yn ôl. So, na, fi'n hapus cymryd pob cam. Fe chwaraeodd dy dad ar y safon yma, sawl blwyddyn yn ôl erbyn hyn. Oedd cyngor gyda ge i ti heddi? Do, jyst wedodd i fi enjoyo'n unan, a trial bod yn well na beth oedd eithaf.